Руслан, иахьа абас амра ҳақәыҷҷа ашьыжь шаанӡа абра Баграт Шьынқәба дааҳԥылар, иаҳҳәозеи? Иаҳҳәарыз ину убриоуп, Баграт Шьынқәба иҩызцәа, Аԥсны аҵеицәа дуқәа иуаралашәароуп, амилаҭ, иарбан милаҭзаалак зегьы Багратраа арҭ уаа дуқәан. Ҳара еснагь иаҳгәалашәозароуп ҳмилаҭ адоуҳатә культура, абзиабара иазкыз ажәеинраалақәа мацара аԥсуацәа рхан, аԥхашьа-ԥхаҵара рыман, ус иаартны акәымкәа, уажәы-уажәы ишаҳҳәо еиԥш акәымкәа, ҽакала иҟан, иаҳгоит ҿырԥштәык. Бареи сареи ҳҩыџьа ҳҷыдахаз, абаҳча аӡәгьы иҭаӡам, бгәы ҭзырӡыӡаз, быбла зыршанхаз, издыруеит, ҳәара сҭахӡам. Уа зегьы ҳәоит, убра абзиабарагьы ыҟоуп, убра аԥхашьа-ԥхаҵарагьы, убра аԥсуацәа ахоуп. Абас илирика, иара Баграт Шьынқәба абзиабара изку иҩымҭақәа ҷыдала иҭуҵааша, ҷыдала амонографиа зукша усумҭақәоуп. Насгьы иара иҩымҭақәа рҿы иахьабалак иахьынӡазалшоз аҭоурых хысынҵәомызт, иалаисон аԥсуаа рҭоурых. Ҳараз изикыз ажәеинраалақәа рцикл, убрагьы иҳәоит, узлыҵыз аԥсуаа рхаҵара, мцабзны иуланы иҟәых, ажәытәгьы ахацәгьа-хьацара шҳалшоз ануп аҭоурых. Абри амацарагьы ҳәоит, исгәалашәоит, иара убас 1947 шықәсазы Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа ҳәа аизга ҭыҵт, убри анын Хәыхәыт Бӷажәба инеигеит аҩны ашәҟәы, усҟан Арсӡахь ашкол сҭан. Убри иҳәоит, сықалақь аҟны Аҟәа иҭахаз Диаскәыр иҟәых, иунызбалоит сыԥсадгьыл аҭоурых ҳәа. Абарҭқәа са исыздырӡомызт, ҳарҵаҩы саниазҵаа, уи арифмаҿы иҟаиҵеит ҳәа сеиҳәеит. Ашьҭахь Хәыхәыт данаа сиазҵааит, уи Диаскәыр захьӡыз Аҟәа ақалақь ажәытәӡатәи ахьӡоуп аҭоурых ҳәа. Абас абри аҭоурых дахьысны иҳәон, исгәалашәоит. Насгьы даҽазныкгьы убыс ҳарҵаҩы азҵаара исҭеит, 66 шықәса аҭоурых анхалаз, Абрам ираԥхьаӡа амца ахьацралоз ҳәа. Убри сзеилымкааит, Лыхнашҭа ажәеинраалаҿы иҳәон. Убригьы убыс изхысҳәааз, иахьабалак аҭоурых дахьысны иҳәон, абри аԥсуара ацәа хаҵаны, аҭоурых игәы азыбылны, аԥхьаҩ абзиабара иаркны, Баграт дуӡӡа, Баграт, Баграт иоуп. Урҭ рҩызцәа маҷуп амилаҭ литератураҿы. Баграт дуӡӡа ҳнеиӷархон, аԥсшәа иаҳҳәоит, ҳаиҿаӷьаӷьаны ҳазцәажәо ҳаҟаӡам, игәадура, илитература ҭынха баҟаны ҳмилаҭ азы ишьҭоуп. Абри иаадыруазароуп, бзиа даабозароуп, есымша даҳгәалашәозароуп. Аҿатә уаа раԥхьаӡа иҭыҵит алитературатә альманах ҳәа иҭыҵуан ԥсышәала, ԥшьномерк раҟара ҭыҵит 50-тәи ашықәс рылагамҭазы. Убра ианын Баграт Шьынқәба иажәеинраалеи романи «Аҿатә уаа». Абри ацыԥҵәахақәа агазеҭ Аԥсны ианырҵахьан. Ҳаԥхьахьан Борис Гәыргәлиа, Терент Ҷаниа, Платон Бебиа, Вова Агрба иаадыруаны иажәеинраала роман Баграт аҩра дшаҿыз ами агазеҭ ацыԥҵәахақәа ианыз ала, аха исакәны иҳаздырӡомызт. Усҟан Тамшь ашкол сан, Арсыхьынтәи сшаауаз, Очамчыра ашкол, Очамчыра ашәҟәы аҭирҭа амагазин снеит. Ԥсуа ԥҳәыск дыҵагылан, лҳәеит, Баграт Шьынқәба ироман иажәеинраалоу «Аҿатә уаа», иажәеинраала роман зну альманах соуит, иуҭахызар иаахә ҳәа салҳәеит. Сара сгәырӷьаҵәа иаашьҭысхит. Сара сџьыба иҭан 15 мааҭ, иара аԥсан 11-и бжаки. Уи сшәар, нас Тамшьынӡа саар акәын, Тамшьынӡа Гәырӡа амашьына уақәтәар, 10 мааҭқәа цәыргон, ма 8 мааҭқәа цәыргон. Исоуам сҳәан, сындәылҵ сцеит, аха сгәы иамуит. Абри ганы иаасхәап, уаҵәы сҩызцәа ҳаԥхьап ҳәа сеигәырӷьаҵәа, абни, Ухынҳәит. Схынҳәын, иаасхәеит, 3 мааҭ сџьыба иҭоуп, сжурналгьы уа искуп, уи сыстатиак аҿгьы исҳәахьеит џьара, сжурналгьы уа искуп, саан Махариаа рдәқьан ҳәа иашьҭоуп, атрасса амулициа ду сгылоуп, Тамшьынӡа саазго, 3 сааҭк сгылан игәырӷьны, сизеиҳәомызт сга ҳәа. Ашьҭахь ихәы аналага сшәан, грузовик иааиуаз, машьына сақәиҭ, Студебеккер американский, еихаббала. Ҳҭаиртәеит уа игылаз зегьы. Мықә ачаи совхоз аҿы ҳааиуан. Иааникылеит, иааникылеит, дааҭыҵит, абас акан иҿатата илахь узеиҿамԥш, амш изыҵакуа акаамеҭ, дата обещать 20, 10 рублей, до Џьгьерти по 15 ҳәа даақәылт. Сара абни 3 мааҭк инхази, альманах абас искуп, абни анаҟа ачарҭа аганахь сгылоуп. Дааиуа, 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 Нас уара уззыԥшыда ҳәа урысшәа абас ҩба бааԥсгьы иҳәеит. Абриоуп исымоу, сгеит амч, сылбааиҭеит, уахынла. Шьҭа ихәлахьеит. Мықә ачаи совхоз ахаҵәирҭаҿ наҟ узлацоз. Убри инаркны шьапыла сышшәоз Ҭамшь сааит, абни схәыҷынӡа 10 рҿы стәан, аха абни ажурнал искыз агәыӷәӷәара сыман, уаҵәы санеилак сҩызцәа исырбоит, ҳаԥхьоит ҳәа, абни абзиабара саанагеит, абас сылбааиҭеит. Ашьҭахь уи деилыскааит, иара дызусҭаз, заҟаҭам аԥсуа хаҵа иакәны, 3 мааҭк рзыҳәан сылбааиҭеит. Ашьҭахь абри ахҭыс Баграт иасҳәеит, убри аҿатәқәа аазкны, абни аҭоурых анысҳәа, уи иара дламысдан, аха иҳәеит, абасҟатәи ауаа иақәгылаз аӡәызаҵәык изимҳәеи, анаџьалбеит, абри ахәыҷы дылбаалцоит аӡӷаб Џьон, иухьи ҳәа абри аӡәы ишԥеимҳәеи. Сара убри сацәыԥхашьан, уа иақәгылаз ԥсыуа дыҟаӡамзи, мамоу, Руслан, ма аԥсуаа иҟалон, иҳәеит, амашьына нҭәны иахьыҟаз. Абас абри аҭоурых исгәалашәоит. Руслан Қапба диит Аԥсны реиҳа иԥшӡоу ақыҭа Расаӡыхь ахәы ҳаракырақәа руак аҿы. Уантәи уи аҵарамҩа дызнылаз акыр илакьуан. Аха Хәанеи Қапба иҭаацәара иалҵыз арԥыс, иашҭа иҭигаз иразреи иаԥсуареи иԥсадгьыл абзиабареи иахьа 83 шықәса ирҭеигалеит. Иахьеи уахеи дызлагылоу ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа рыгәҭа есымша ахьӡ иман. Ахьӡ иман убас ауаҩы цқьара змоу, аҳалалра злоу, зыламыс иаԥшуа ауаҩы ҳәа. Алитератураҭҵааҩ, акритик, апублицист илиршаз акыр ирацәоуп. Аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы аҟәша аиҳабыс, Аԥснытәи ауниверситет аҿы аԥсуа литература, аҭоурыхи акритикеи дырзаԥхьоит. Аԥсуа институт аҿы аҵарауаҩ ԥхьагыла ҳәа дыԥхьаӡоуп, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳаҭыртә доктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҩра саналагаз, уи схаҭагьы аинтерес сымоуп, абри аҵара санҭаз, аинститут аҟны санаагьы, аҩра сгәы иҭаӡом, егьирахь Тамшьтәи абжьаратә школ 10 сантәаз инаркны агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ахьы аинформациатә ҟазшьа змаз астатиақәа зыҩуан. Аколнхараҿы аарыхра, ақыҭанхамҩа неизказы раԥхьаӡа статиа ҭыҵит, абри арашәара Расаӡыхь ахәбатәи абригада арашәара иалгеит ҳәа аинформациа агазеҭ ианылан ианызба, аухантәарак сахьышьҭазгьы аҭӡамцаҿ абни Рқапба ҳәа сыла ихгылоу абраҟа сеигәырӷьеит. Уи сара ишџьасшьоз аҩны санаа, уи ала исҳәарц исҭаху даҽакуп, аҩны санаа, саб иасҳәеит, рыцҳа, рыԥсаҭа шкәакәахеит, абни астатиа абасҟан «Аԥсны ҟаԥшь» ҩнаҭаҵәҟьа аԥсуа қыҭақәа рыла ироуан ауаа. Абни ишаныз рбаны, Руслан ашәҟәыҩҩра далагеит ҳәа, абни ҳаҭыр ақәҵаны, абни акьыԥхь заҟа ҳаҭыр ақәырҵоз. Уажәы агәхьаа икым ашәҟәы ҭужьыргьы, аӡәгьы агәхьаа икым, абни астатиа хәыҷы ианысҵаз, абни агәахәара ду рнаҭеит, абри абас иахәаԥшуан акьыԥхь, абас иахәаԥшуан ашәҟәыҩҩра. Агьырахь ашәҟәыҩҩра сара аинститут ахь санаа, исылшоз ахәыҷала сымч зықәхоз, исыҵанакуаз ала ашәҟәқәа срыԥхьон, нас дара ҳарҵаҩцәа, ҳлекторцәа ирҳәоз акы, абри шәаԥхьа анырҳәалак самԥхьар сгәы иауӡомызт, еидара хьанҭаны исыҭан. Убри аҟазшьа абжьыгьы сымоуп, ԥсыуа шәҟәык анҭыҵлак, абни саԥхьаанӡа сгәы ҭынчӡам, ҟәадак сықәушәа, абни аԥхьара бзиа избоит, исҭахуп акы ҳаԥсуа литература, ҳамилаҭ адоуҳатә культура иакьарзу, зыӡыз ҳәа зҵамроуп, убри аҟынтәи срыԥхьоит, бзиа избоит, убри ацәаҩа уажәыгь исымоуп. Аха аинститут сҭанаҵы, ус астатиа ҳәа егьсымҩит, аԥхьара акәын сызҿыз, аҵара акәын сызҿыз. Хәыхәыт ԥсаҭа шкәакәа аҩны данааилак, абри уаԥхь, абни уаԥхь ҳәа, аклассикцәа рҩымҭақәа, нас алитература шәҟәыҩҩцәа рыҭҵаара иазкыз, нас абри ауаа заманақәа рсериа иазкыз Жизеел, убри иҳәеит, убырҭ урыԥхьалар бзиоуп, избан акәзар, ашәҟәыҩҩцәа зегьы рҩымҭақәа уи дзамԥхьар ауеит, аха абанс иҟоу ашәҟәы уанрыԥхьалак, аилкаара уоуеит абри ашәҟәыҩҩы дызусҭоу, Бальзак иоума, Мериме иоума, даҽаӡәума, абарҭ зегьы алкаара унаҭоит, адырра унаҭоит ҳәа. Агьырахь ҳҭанаҵы, аинститут ҳҭанаҵы, Платон Бебиеи сареи еиҭаагеит, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ианаҳҵеит, Жильбер Блок ҳәа афранцыз журналист Аԥсны иазкны астатиа бзиа иҩит, ақырҭуа журнал «Дрожь» ианын, анантәи еиҭаганы ианаҳҵеит. Уи ашьҭахь Боба Агрбеи сареи рыз шәҟәыҩҩык дыҟан, журналистк, Аԥсны дааит, убригьы аԥсуаа ирызкны астатиа бзиа иҩит, убригьы убри ажурнал ианын, «Дрожь», ақырҭуа журнал. Убрантәи ақырҭуа еиҭаганы ианаҳҵеит. Абарҭ роуп, егьирахь астатиақәа акгьы ус исымҩуазар. Раԥхьа ԥсышәала шәҟәы анбаҭыҵи, Руслан? Раԥхьа ԥсышәала сшәҟәы ҭыҵит 1964 шықәсазы апоет, апрозаик, аԥсадгьыл апатриот ду Қьаазым Агәмаа изкыз «Аламыс анҭыҵ», убри иазкны астатиа зҩит, агазеҭ «Аԥсны аҟаԥшь» ианысҵеит. Ҩажәак иахысҳәаалоит, абри агазеҭ иананыла саналгаз ашықәсаноуп, аинститут саналгаз. Агазеҭ аасхәоит ҳәа сҳәаны, агаҿаҿы иҟаз акиоск аҿы снеит. Снеизар, Михаил Агрба, Михаил Агрба дыԥшӡаӡа абри агазеҭ ахьырҭиуаз дадгылан. Ахаан исхашҭуам. Уанӡа Хәыхәыт ҳаибаҩызахеит икабинет аҿы абни аԥсуа институт аҿы. Нас даахьаԥшын, избон, агазеҭқәа ааихәеит, «Аԥсны аҟаԥшь» ааихәеит, «Советская Абхазиа» ааихәеит, «Известиа» ааихәеит, «Литературная газета» ааихәеит. «Правда» ааимхәаӡеит, «Правда» игәеиқәан. Нас даахьаҳәын, Руслан, иҳәеит, устатиа збеит, самԥхьац, иҳәеит, ҭабуп ҳәа асҳәоит, иҳәеит. Амала акы заҵәык ацсҵоит, иҳәеит, сшамԥхьац, иҳәеит. Абранӡа иааиуа астатиа хәыҷык уҩырц азыҳәан, абранӡа уаԥхьалароуп ҳәа. Абри сеиҳәеит, ахаан исхашҭуам. Михаил Агрба ишәҟәы «Аламыс» аԥсышәала иҭыҵыз 57 рзы. Убри иазыскит «Аламыс» ҳәа астатиа зҩит, убри раԥхьатәи схатәы литературатә статиоуп. Уанӡа исхашҭхьаны Сергеи Зыхәбеи сареи иааҩит ажәеинраала Оҭар Демерџьиԥа, то есть ишәҟәы анҭыҵ, иажәеинраалақәа реизга анҭыҵ, абри еицааҩит фактически, иара иоуп изҩыз, аха ҳахшыҩқәа еилаҵанагьы ажурнал «Алашара» ианаҳҵеит. Убри акы, иара убас апоет Константин Аргәын ҳәа дыҟан, убригьы астатиа еицааҩит Сергеи сареи, «Аҩызцәа рыгәҭаны» ҳәа абас, газеҭ «Аԥсны аҟаԥшь». Уи нахыс нас, ани аҵара саналгагьы, аҩрагьы, аха ани аԥхьара усгьы саҟәыҵӡомызт, аҩра аҵкыс есымша аԥхьара бзиа избон, убри саҿын. Иахьа санаалаго, иара абыржәгь сықәрахь сышнеихьоугь, сылшарақәагь шмаҷӡоугьы, зегь роуп, иахьа акы санамԥхьа, ҿыцк, бӷьыцк анаасмырты, нас амш сызиӡызшәа збоит. Мышкы аус анумуа ҟалахьоума, Руслан, уара? Сара сгәы бзианы, аиарҭа самамкәа сыҟаны, мышкы сара акы мҩыкәа, акы мҳәакәа, акы амԥхьакәа иҟамлац. Абри акәыкәу еиԥш, абра азҵаара дырга еиԥш астол сахатәоуп. Убырҭ зегь сзырҟаҵо абри ҳмилаҭ литература абзиабара, ҳашәҟәыҩҩцәа ҳаҭара, сара сзы аԥсуа шәҟәыҩҩы, аԥсуа шәҟәыҩҩы, са сыԥсҭазаара убырҭ рыдлаԥса сара сазхәыцуан. Шәҟәы иахьа? Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу, зыԥсы ҭоу ирызкыз монографиақәа имаҷӡамкәа 20 монографиа зҩхьеит. Угәалашәома уажәы рызегьы изызкқәоу? Рызегь сгәалашәоит, сгәалашәоит. Қьаазым Агәмаа ҭыҵит, Леуарса Кәыҵниа ҭыҵит, Леонти Лабахәуа ҭыҵит, Стеԥан Кәычбериа ҭыҵит, Иван Бабаскир ҩ-шәҟәы кны иҭыҵит, Миха Лакрба иҭыҵит, уи қырҭшәалагьы иҭыҵт, Қарҭ, Москвагьы урысшәала иҭыҵт, уи нас Шьалодиа Аџьынџьал изкны монографиа, Алиоша Џьонуа изкны монографиа, нас Рушьни Џьопуа, Владимир Анқәаб изкны монографиа, Владимир Анқәаб аныбҳәа, абри ҩынтә изҩит, 1500 страница иҩны сыстол амгәа, усҟан аԥсуа институт аҿы аус зуан, сыстол амгәа иҭан, афахәы ҳаурагьы амашинистка илысҭап ҳәа, ус, сгәы ишҭаз аибашьра ҟалеит, иалаблит уа, уи са сԥеиԥш аинститут, аԥсуа жәлар рҭоурых атәы зҳәоз, уа акыр алаблит, аха убри ашьҭахьгьы хәышықәса саламкьыскәа ус сыҟан, аха абни сгәы икылхон, сгәы изкылхоз убриоуп, абри иара иԥсы анҭаз ус ԥыларак ҳаман, Степан Кәыҷбериа ишәҟәы анҭыҵ, исҭеит, акафедраҿ алекциа ҳалган ҳанааи, иара акафедра деиҳабын, сышәҟәы исҭаны, нас деигәырӷьан, дыӷәӷәан, иара убыс напы ӷәӷәаӡа иаасымихит, абри ҳаб иԥара иаҵанакуазы, ус амч змаз сара аҷкәын дсыздыруам, убриаҟара дыӷәӷәан. Нас исыдиныҳәалан сшәҟәы иҭыҵыз, абас аԥенџьыр ахь дыԥшуа даахьаҳәит, Руслан, иҳәеит, сысзеинбои? Сара ани азҵаара иаразнак аҭак ҟаҵашьа сақәымшәеит. Нас Владимир Платон-иԥа ҳәа иаҳҳәон ҳара, избан акәзар, ҳаҵкыс деиҳабын аинститут ҳанеицҭалоз. Иҟынтәи ҳаиҳабацәан, ҳаҭыр рықәҳҵон. Иван Михаил-иԥа Логәуа убыс дыҟан, иара ус дыҟан, ҳаиҳабацәа рыхьӡыжәла ҳаҭыр рықәҵаны ҳарцәыԥхашьо, ҳмыцҳаршәо. Нас сҳәеит, Володя, ашәҟәыҩҩра мариам, сҳәеит, тем более уара даҽа ҟазшьак умоуп, сҳәан. Даасыхәаԥшны ибиалсзар ҳәа сшәан. Макьана, сҳәеит, аамҭа ҳамоуп. Уажәыгьы исхашҭуам, сыла хгоуп убысҟантәи иҟаиҵаз, абас иҩнапык абас дларыхан, дыҩахан даасҿаԥшын, аамҭа ҳамаӡам, аамҭа ҳамаӡам, ахынтә, иҳәеит, илакыҵа иҵубаауа. Убри ашьҭахь Москва данца ауниверситет аҿы аквалификациа данца убра дыԥсҭазаара далҵит. Ицәиалашәахьан. Абни есымша исгәалашәон, уасиаҭк еиԥш, убри саланаргеит ани аҩбатәи аҩра. Иуадаҩуп уи, ани ажәабжь уҩыр ауеит, ароман уҩыр ауеит, аха аҭҵааратә усумҭа ҩынтә аҩра, знык ибылхьоу, знык ицахьоу, уи уадаҩуп ашьақәыргылара, аха убри схы-сыԥсы ақәҵаны иҟасҵеит, гәыкала исылшоз ахәыҷы. Нас уи ашьҭахь иқәыз рацәоуп, Хәыхәыт итәы зҩит, Вианор Занҭариа итәы зҩит, Анатоли Возба итәы зҩит, Шамил Бганба итәы зҩит, Шамил Хокирба итәы зҩит, Витали Амаршьан, Борис Гәыргәлиа, Кәасҭа Герхелиа, абри как раз иара аҭоурых амоуп. Абри Гәдоуҭа, ани Лаҭа иҟалаз атрагедиа ашьҭахь убра амитинг ыҟан ианыржуаз, убра дықәгылан ажәеинраала даԥхьеит, зегьы иргәалашәоит, убыс игәыҭкааган даԥхьеит. Абни ашьҭахь ҳанеиԥылара Кәасҭа Саџьа, уара узыҳәан акы зҩырц сҭахуп, егьуп ҳәа иасҳәан, мап икит, аамҭа, уи макьана аамҭа мааӡарц иаҭахӡам, мап сцәикит. Зегь дароуп зны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы еизарак ҳаман, убысҟан убрагьы иасҳәеит, азаписка, ақьаад хәыҷык ианҵаны исҭеит. Аха мап икуан, 20 шықәса рышьҭахь абри еибаҳҳәоз ашьҭахь салаган изҩит, сгәы иаанагоит, ицәгьам ҳәа иԥсҭазаара, ара сара сыхшыҩзцара мацара акәӡам, иара дыздыруаз, изааигәаз, дызҭахыз, ирҿиамҭақәа еилызкаауаз, зегьы рҿахәы рҿысуаз, ргәаанагара, ралкаақәа, убарҭ рыла ишьақәырӷәӷәаны, абаҩхатәра змоу шәҟәыҩҩын, поетын, патриот дуун Кәасҭа Герхелиа. Убри ажәеинраала «Уари дада, мақәа мацара угозаргьы», убыс урҭ ҩызцәа зҟаҟози, абри иҟоуп. Иалкаау ашәҟәыҩҩцәа рыԥсҭазаара рҿиамҭа инаҩсангьы, егьырҭ алитературатә критикатә статиақәа, аизгақәа, аҭҵаарақәа, урҭ ыҟоуп, акритикатә етиудқәа, ажәеи ҟазеи, аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа, аамҭа еикәшара зегьы азылагом, ҳа ҳазҽеихар, ҳа ҳазҽеихар, убри иазкуп Аԥсны агазеҭ раԥхьа иҭыҵыз аҭоурых. Убри аҭоурых убыс иҟоуп. Ҽнак Хәыхәыт иҟны снеит аҩны, дтәаны аҩра даҿын. Суԥырхагахоит, Хәыц, мамоу, суԥырхагаӡам, иара аамҭазы уааит, иҳәеит. Агазеҭ Аԥсны уажәы ана ксерокс ыҟоуп, аҽоуп, аха иара абри агазеҭ Аԥсны иҭыҵыз, ара иҟаӡам, Ленинград архивк аҿы убри иақәҭыхны иман. Хԥаҟа номер ракәымзар зегьы агазеҭ шеибгаз. Абри, иҳәеит, изҩырц сҭахын, абарҭ рҭоурых, избан акәзар, абарҭ аԥсуа литература ханакуазеи, иҳәеит, аԥсуа публицистика, журналистика ханакуаз, аџьабаа збаз уаауп, иҳәеит, дара рхаҭақәа профессионални ижурналистцәамзи, ишәҟәыҩҩцәамзи, аџьабаа адырбалеит рмилаҭ, насгьы ақырҭ Аменьшевикцәа Аԥсны ианахалԥаз аамҭазы Дырмит Гәлиа иарӷьажәҩан ивагылаз абарҭ ртәы ҳәатәуп, абри гәнаҳауп, иҳақдароуп. Абри, иҳәеит, абри сҩырц сҭахын, сымч ақәымхеит, ус аамҭа смоут, иҳәеит, абри усҭоит, иҟауҵар сҭахуп, иҳәеит. Нас ухәыцуеит, исылшозар, акыр сылшозар, нас уи адагьы дара рыҵкар, ркьарз ахьыҟоу, иҭынхаз аӡәыр дыҟазар, еилкааны урыцәажәаны, абарҭ иҳәаны, абри сиҭеит, шықәсык саламҵӡац астол амгәа иҭан. Ҽнак дсазҵааит. Дсазҵааит, Руслан, ани иусҭаз иҟоузеи ҳәа. Нас сҳәеит, Хәыхәыт, сҳәеит, саламгаӡац, сҳәеит, иааицәымыӷхан, иумырӡын, иҳәеит, иумырӡын. Нас рыцҳа иԥсҭазаара даналҵ, уи сазыԥшызшәа, иԥсҭазаара даналҵ дладтәаланы хәымз рыла изҩит абни ашәҟәы. Абри изҩит, нас урҭ уа иҟаз, уа Шабаҭ Аимхаа дыҟоуп, Шьалмаз дыҟоуп, Шьаҟрыл, журналистк иаҳасаб аус аныруаз, урҭ аӡәгьы дрыламцәажәаӡацызт, аӡәгьы издырӡомызт аҭоурых. Абарҭқәа зегьы ҭҵааны иҟасҵеит, иццышәҭыз. Ҳаԥхьа иааиуа шәышықәса ахыҵуеит, иудыруеит. Сара агазеҭ Аԥсны убри, ама сара гәала сыман акәӡам, сара иҟасҵаз ахәыҷы ҟасҵеит, аха убри анҭыҵ цқьа ирызгәамҭеит агазеҭ. Амала нас ибзианы иҟаиҵаз Шамон, Уасил Шамон-иԥа убри акомплект агазеҭ Аԥсны зегь хазы иҭижьит, абри баҟоуп, астатиагьы зҩит азы, ибаҟоуп, избанзар, абни агазеҭ еиқәхеит. Хәыхәыт рыцҳагьы иҭахын абри хазы аҭыжьра, аха урҭ аӡәгьы изыҟамҵакәа иаауан, абри иҭижьит, акраҵанакуеит. Уасил Аҩӡба иҭижьит, ихазыноуп. Даара аус бзиа ҟаиҵеит, убри еиқәдырхеит агазеҭ. Насгьы иара агазеҭ ақьаад бааԥсала иҭыжьны аамҭа азоумызт. Агазеҭ аҿы аусура саналага, аиашазы, усҟан аус зуаз ихатәраз ауаа ыҟан. Зыԥсадгьыл зҭахыз, зуаажәлар зҭахыз, аамҭа уадаҩ изхызгаз, аибашьра зхызгаз, ақырҭуа анахаԥаз изхызгаз, зегь ракәын рмилаҭ газеҭ рхатәы бызшәа еиқәзырхоз, аполитикатә бызшәала ирацәажәоз Аԥсны акәын, аԥсышәала акы заҵәык акәын иааз. Убрахь аус саналага, сара гәадурас исыԥхьаӡон. Убри 16 шықәса убра аус зуанаҵы, убри есымша абри ацәанырра гәадура смилаҭ газеҭ аҿы аус зуеит, Дырмит Дуӡӡа ихациркыз, Самсон Ҷанба, нас егьырҭ ирыҵагылаз абиԥара, абарҭ зегьы аус ахьыруаз абри агазеҭ сара ҳаҭыр сзақәын, бзиа избон. Ари ҽнак аусура саналагоуп, ари аинститут саналга ашьҭахь хар змам аԥсуак, урҭ рҩызцәа аԥсацәа рацәак иҳахәом. Даасԥылоит агаҿаҿ, ибзианы издыруаз уаҩуп, иҳәеит, аусура уабалагеи ҳәа, агазеҭ Аԥсны, са сгәырӷьаҵәа иасҳәоит, аурыс иҳәашьа, я горжусь, что абри агазеҭ аҿы аус зуеит. Нас иҳәеит, алаԥхә заҟа уоуеи ҳәа сиҳәеит. Алаԥхә заҟа соуеи сҳәеит, усҟан алитработник 67 мааҭ иоуан, аҟәша аиҳабы 89 мааҭ иоуан, иахьеиԥш сгәалашәоит. 67, нас, аҳ, иҳәан, иааџьеишьеит, уара, 67 мааҭ, сара иахьа ҽнак исырҳауеит, 17 шықәса аҵара зуҵаз абри азоума ҳәа. Сара 17 шықәса аҵара зысҵаз сымгәаз акәӡам, сҳәеит, смилаҭ газеҭ аҿы аус зуеит, убри сзы гәадуроуп, сҳәан, наҟ снеиԥырҵын сцеит. Ашьҭахь Шеварднаӡе иҵарҟәаҟәаша маӡаныҟәгаҩыс Қарҭ данықәгыла, убарҭ иамихқәаз рыла дамырхит иаргьы. Сара ашәҟәыҩҩцәа издыруа сызхаану. Миха Лакрба. Миха Лакрба ибзианы сихаануп. Ӡаӡ Дарсалиа. Ӡаӡ Дарсалиа дугәалашәома? Бзиаӡаны дысгәалашәоит. Ӡаӡ Дарсалиа ари, ҽнак снеит аредакциа Шоҭа Ҷкадуа, иԥсаҭа шкәакәахаан, илахь настроение ыҟаӡамызт. Убысҟан адавление хәыҷык ҵеигогьо далагахьан. Шоҭа, сҳәеит, ушьақәыӷәӷәара ҳаракума, угәалаҟара зыҟами, сҳәан, мамоу, иҳәеит, сгәаан сыҟоуп. Узызгәаада, сҳәан, Дырмит Гәлиа сизгәааит. Дырмит Гәлиа ушԥаизгәааз? Ҳара, иҳәеит, ашәҟәыҩҩра ҳаимҭар акәын иҳаҭәам, иҳәеит. Избан сҳәан, избан акәзар, Ӡаӡ Дарсалиа апремиа дықәгылан, имоуӡеит. Ӡаӡ Дарсалиа апремиа ирымҭеит, амни игәы иалан. Амни игәы иалан иҳәон, даҽаӡәызар са исрымҭеит ҳәа иҳәон, аха иара амни Ӡаӡ Дарсалиа дықәгылан иахьимоуз. Уара аҩызцәа бзиақәа уман, усҟан шәара даҽакала шәеибабон, аус еицыжәур ҟалон. Нас усҟангьы амзи, аӡә дуԥырхагахон, аӡә угәаӷ икуан, аха шәара иаҳа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иаҳа шәеилаҵәан. Абри ҳара иаҳхаагаз, дара ақырҭцәа, ақырҭуацәа иаҳхадырԥоз, иҳақәыӷәӷәоз амч еиқәаҵәақәа иаҳагьы идырҿыхон ҳмилаҭ агәадура, ҳмилаҭ абзиабара, апатриотизмра. Избан акәзар, шәаԥсуаам, шәқырҭцәоуп, ара Қырҭтәылоуп ҳәа анҳарҳәалакгьы, ҳаргьы ҳацралон абас, абри абасҟан еиҵагылаз аҿар, уажә сара Тамшь санаа, усҟан аҵара еицаҳҵон Борис Гәыргәлиа, Дориан Ҷаниа, Платон Бебиа, Вова Агрба, Ҷыҷыкәа Коӷониа, Вало Сақаниа, абас абни Володиа Шьаданиа, абас аԥсуа литература аҽакы зегьы ҳгәы азыблан, ԥсуа шәҟәык ҭыҵыр, иаразнак еимырҟьаны ҳаԥхьон, абри, нас абри ҳабзиабара, абни ҳаизыҟазаашьа иахьагьы рыԥсы ҭасқәагәахоит сҩызцәа абра, Борис иоума, Сергеи иоума, Владимир Анқәаб иоума, абарҭ зегьы еиҿцәак еиԥш еизыҟаз ҳакәны, хҭак еицҭазыршәуазы, гәылагь ԥсылагь ҳаизааигәаны абас ҳаҟан. Сара уамашәа избоит, убырҭ усҟан амамзарагьы ыҟан, ҳара ҳахаануп еибашьра уи ашьҭахьтәи, аԥсуа школқәа рыркра уи ашьҭахьтәи ақырҭуа нацистцәа иҟарҵоз ақәыӷәӷәарақәа, аха дзусҭзаалакгьы аӡәы иԥсы цәгьаны, иԥсы мҭәуа, акы изымхәакны акәымкәа, ихы-иԥсы зегьы абри иара инапы злакыз азанааҭ ҳарҭан, курск аҿы еицтәаз, еицалгаз дырҵаҩума, даҽаӡәума, иахьгылозаалакгьы ԥсыцқьала аус руан, убри ума ажәаҵанакуан. Ашәҟәыҩҩра аҵарауаа, аҭҵаарадырра иаҿу ракәым, егьырҭ арҵаҩцәоума, даҽаџьароума, иахьыҟазаалакгьы рыԥсы цқьан, рнапхы цқьан, ргәы цқьан. Абри уажә хәыҷык абни аибашьра ашьҭахь уи аԥсихологиа аҽаԥсахуеит, аҿар даҽакала ихәыцуеит, ани ҳа ҳхаагаз, уи дара рцәа ианырӡом, ирыздырӡом, егьранаҳәаӡом, икашырран ирбоит адунеи, ус иҟан. Нас дхәыҷы дду, уамашәа иубаша, абри аԥсыцәгьара ӡыргеит. Сара уажәы аԥсуа литература иахьынӡасылшо саԥхьоит, бзиа избоит, ауп сыԥсҭазаара, аха абри аԥхьара ҳацәмаҷуп, ҳашәҟәыҩҩцәа ирҩызоума, аҭҵарауаа ирҩызоума, абри дасу иааиуа, дасу иаҳзымдыруа аҟынӡа ҳаҟоуп. Абра жәа-шәҟәы, абри иқәу ашәҟәы «Ашаҳаҭ», абри Леиба, Леуа Леиба иҩит, аиаша уасҳәап, ари аӡәгьы диздырӡом, аӡәгьы, убыс ибзианы иҟаҵоуп, абас иҟоу аҿыцқәа иҭыҵуа аадыруазароуп, ҳрыԥхьозароуп, абарҭ зегьы еилалан амилаҭ литература аклассикцәа рымацарала иҟалаӡом. Амилаҭ литература амилаҭ шәҟәыҩҩцәа зегьы рыхшыҩеилаҵа ирҿиазоуп. Уи зегьы капанла иҟарам, ҩаӡарала иҟарам, аха зегь дароуп, амилаҭ ҟарҵоит. Аурыс литератураҿы амца зыркуаз акритик Белински ихаҭаҵәҟьагьы, абра аӡәгьы дшимеигӡозгьы, акырынтә иаҵшьны иазгәеиҭахьан, алитература обыкновенный талант аҭахуп ҳәа иаҵшьны иазгәеиҭон. Ани зегь классикцәаны изыҟам, аха егьырҭгьы абарҭ зегьы еилалан, амилаҭ литература ахаҿы дырҭбаауеит, иҟарҵоит. Сара абас сахәаԥшуеит. Сара ԥсуа шәҟәыҩҩык, сара ари дууп, ари длаҟәуп ҳәа, аԥсуа жәак, ԥсуа шәҟәыҩҩык шәҟәык сыжь дарбанзаалакгьы ажәак ихьчоит, ԥсуа жәак, уи акраҵанакуеит. Сара уи ала исҳәарц сҭахым, аҩымҭа ԥсадажәқәа амҩа рышәҭала ҳәа, мамоу, аҩымҭа ԥсадажә, абри ашәҟәы зыҩуа, абри иара, абри агәыблра, убри акәиц игәы иҭамзар дзыҩӡом, 100 ҵарауаҩы зегь дакадемикзаргьы дзыҩӡом, ажәа сахьарк уи уамашәа иҟоуп, нцәа хәык иҩызоуп, уи имариоу усым, уи ԥсҭазааратә ицәеижь иалоуп. Абри аганахь Сара абас сахәаԥшуеит, ҳлитература, аиашазы, уажә иаҵагылоу аҿар са среигәырӷьоит. Са сзыҳәан дынцәахәуп Дырмит Гәлиа, са сзыҳәан дынцәахәуп Иуа Коӷониа, са сзыҳәан дынцәахәуп Баграт Шьынқәба. Баграт Шьынқәба аԥсуа сахьаркыра ажәа, уи аԥсы шахеиҵаз, уи уадаҩуп. Дырҩегьых егьырҭ ҳҿар, гәык-ԥсыкала, Гәыгәуа иоума, Амаршьан иоума, Бебиа иоума, аҿар среигәырӷьоит, бзиа избоит, рҩымҭақәагь срыԥхьоит. Алитература убыс иҟазароуп, абри нцәахәык еиԥш бзиа ирбо. Ҳлитература аныҟамла, ҳҵарадырра аныҟамла, ҳҟазара аныҟамла, ҳабиԥара, ҳҵарауаа аханатә инаркны ҳашәҟәыҩҩра аныҟала инаркны ирхыргаз, изҭагылаз аамҭа уадаҩ иалӷьӷьааны иҟарҵаз ауп ҳара ҳаҭыр зқәаҳҵаша, ирзыҟамҵаз аамҭа идамырҟаҵоз агәыбӷан рырҭара уи ҳақәдароуп. Сара абас сахәаԥшуеит. Избанзар, ҳара ҳзықәгылоу амахә хаҳҵәо иаҩызоуп, ҳа ҳазқәиаан ҳаазар, аҳаҭыр анаҳамба, апату анақәҳамҵа, ианеихаҳамҳәо. Абас сахәаԥшуеит. Арасаӡыхь умцеижьҭеи? Арасаӡыхь уи сыԥсадгьыл хәыҷуп, Арасаӡыхь сымцеижьҭеи хәыҷык, ԥыҭк иҵуеит, аха абар 44 шықәса раҟара санаҟоу сыҟоуп. Зегь роуп хыс избо, Арасаӡыхь ауп сызышьҭало. Арасаӡыхь уи са сзыҳәан шьам ҭыԥуп, са санахаанӡа абыргцәа бзиақәа иҟаз, урҭ уажә иабаҟоу, сара уи акәым. Дара Арасаӡыхь жәаҩык нас ус иҟалеит, Уарчаҟа иахьааз абригь сгәы иалан, аха уигь уа аԥсуа идгьыл ауп, иҟазааит, уа Арасаӡыхьгьы иҭамҵӡеит, уигьы уа иҟоуп, абас ихеибарҭәаауа иҟалоит. Ауаҩы дахьиз иԥсы ахьихалаз, уброуп иара иԥсадгьыл. Ауниверситет аҿы аус ууама уажәы? 40 шықәса аус зуит, исылшоз ахәыҷала, абрагь ҳмилаҭ литература акәын сызлацәажәоз, иара аҭоурых, акритика аҭоурых, нас аԥсуа литература иаланагалаз атәым бызшәақәа рахьынтә иааз, арахьынтәи уахь аԥсшәа аҟынтәи атәым бызшәақәа рахь ицаз егьи. Ахәыҷқәа бзиа избоит, аҿар бзиа ыҟоуп. Сара санаадәылҵлак акырынтәгьы исҳәахьеит, алекциақәа сдәылҵны ашҭа санаақәлак, аҿар аџьџьаҳәа санаарылаԥшуа сгәы азҳауеит, сыҷкәыназшәа схы збоит, убриаҟара среигәырӷьоит, ԥшӡа-ԥшӡаӡа. Руслан Қапба иԥшәма ԥҳәыс Маро Нинуа зыхьӡи зыжәлеи еидкылан ирҳәоз аԥҳәыс нага, аҵарадырра аус акыр иазааԥсахьаз, змаҵура ҳаҭыр ақәҵаны иныҟәызгаз аҵарауаҩ лыԥсҭазаара далҵхьеит. Иҷкәын Адгәыр Қапба дматематикуп, акафедра напхгаҩыс дыҟоуп. Убас Руслан Қапба хәҩык амаҭацәа драбдууп. Маро Нинуа, уареи акыр шықәса шәеицынхеит. 40 шықәса ҳаҟан, са сылбеит, ҳаҩны ба бааины акыр ҟабҵахьазар, саргьы иҟасҵахьан, зегь ла иҟалҵон. Абри са исгәаԥхаз, абри исҳәоит, абри ишәҟәы саԥхьан салгеит, абыржәы Леуа Леиба аԥхьара атәы анысҳәа, исгәаласыршәоит абра ишәҟәы ашьҭахьтәи ацәаҿы иануп ипатреҭгьы, нас абри ҩ-цәаҳәак иҟоу жәеинрааланы иҩу ануп, абри даара уазхәыцыртә иҟоуп. Збызшәа ззымдыруа дыбжоуп, збызшәа зҵар зҭахым дҳаӷоуп, иҳәеит. Ииашаӡаны иҳәеит, аиаша абасҳәап, збызшәа здыруа, абри аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура иатәазымбо ҳәа атәымаа ракәын зҿу, ҳара иҳалиааз рҿгьы иҟоуп, убырҭ абни аԥсшәа ззымдыруа урысшәала абас. Сара сыԥсадгьыли сыԥсни сыуаажәлари абарҭ роуп сара сықәу, нас баагәара сымоу сахьыҟазаалакгьы.